Ewo a sẹ obọ. Sokpan, esi rrọọ a zẹ. Hey. Iye. Eh? Egbe imẹ wa na khin na. Iye. Oh. Iye. Wẹ miẹn egbe ya khia mwẹ. Oh. Egbe ghi rrọọ mwẹ o, ne a te sẹ ya gbe mwẹ. Egbe ghi rrọọ mwẹ o. Agbọn sẹ. Baba. Agbọn sẹ. Ah, baba, vbọ sunu? Egbe mwẹ fo. Vbọ khin? A gha te sẹ gbe mwẹ. Baba, u vbe ru epan a gha te sẹ, ne ọ na wa ya san bolu egbe vberrian. Ọ wẹ miẹn ọvbokhan okhuo ọkpa fan vbe obọ ọvbokhan irẹn. Ọ na wa ya san wa mẹmẹ. Ah, epan a gha te sẹ ma rẹn wẹ mwẹ mọ nia. Eh? Yan ni rhie ọgọ ne uwẹ, irẹn ma bẹghe dẹ vbe uhunmwu uwẹ a. Ne ọ na wa ya san bolu egbe vberrian, ne ọ na miẹn ọmọmọ gbe. Ede akha na. Ah, igho. Ọ ye gbe ra mwẹ. Ọ mwẹ tin sẹ vbe nẹ igho. Oriri. Ọ sẹ. Oriri. Ẹyọ, baba nọ, baba wa viẹ mwẹ wẹ epan a gha te sẹ wa gie emwa na wa ya san bolu egbe. Egbe mwẹ ghi rrọọ. Baba. Ah. Egbe mwẹ ghi rrọọ imẹ. Ọ wẹ rhunmwuda irẹn wa miẹn ọvbokhan ọkpa fe, ọ wa na wa gie iran, wa gie iran san bolu egbe. Egbe mwẹ o, rhunmwuda miẹn ọvbokhan okhuo ọkpa fan vbe ọvbokhan ẹgbẹ. Hai! U bẹghe ẹre. U bẹghe tama uwa. Ọ na tama uwa. Ọ na mẹ tama uwa. I sẹtin ra agbọn, ne ọ ma ru erha mwẹ ọnọna. Baba, kọ, kọ. Egbe la wa. Oriri! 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 Baba, Oriri! Oriri! Ọni sẹ na. Rhie mẹ, rhie mẹ, rhie ọpia mẹ, rhie ọpia mẹ. A gha te sẹ ikpugbe vberrian. Rhie ọpia mẹ, rhie ọpia mẹ. Ọmọ ni ya, ọmọ ni ya. Baba, rhie ọpia mẹ. Rhie ọpia mẹ, rhie ọpia mẹ. Rhie ọpia mẹ, rhie ọpia mẹ. Si a ye. Ugbẹ a ya ka lọ nian, ẹto a je vbe mu ẹsọn gi ima. Rhie obọ hin. Rhie obọ hin. Imẹ go. Mo ya deba mẹ si mẹ sẹgẹrẹ baba. Mo ya deba mẹ si mẹ sẹgẹrẹ baba. Mo ya deba mẹ si mẹ sẹgẹrẹ baba. Ọmọ ẹ ti sẹ ma. Ọmọ ẹ ti sẹ ma. Baba wẹ la owa. Eh? Emwi fẹfẹ na miẹn aguan ya. Vbene u miẹn ni vbe oha ya san bolu egbe. Ugbera. Emwi fẹfẹ a na guan aguan yi. Oriri, vbene u ya zẹdẹ a yanyan ye mwẹ epa a gha te sẹ, ẹ ma, ẹ ma, ẹ tu wẹ ma vbene epa a gha te sẹ ye. Uwẹ vbene ọ ye, a rẹn wẹ epa a gha te sẹ, ẹ tu wẹ ma wẹ epa a gha te sẹ, ọ ka obọ wẹ egbe. Vbe levba sẹ evba, a ma miẹn ọghe ọbo ne epa a gha te sẹ ma rẹn, ọbo ne ọ i wẹ egbe sẹ, epa a gha te sẹ, ọ rẹn. Eh? A wa wẹ emwi kherhe, uwa te, uwa mu, u ma na mu ọpia, uwa ya lele ẹgbin na. A na wẹ na gele ta, vbe a mẹ te vbe gele lele ẹgbin na. Eh, ẹ ma ya fẹfẹ nene epa a gha te sẹ wẹ emwi a. Mo kpa ma wẹ emwi, baba kpa ma wẹ emwi. Ẹ ma ya fẹfẹ nọ. Ọ bu uwa gele tian o. Emwi ya fẹ ne u ta sin, emwi ọkpa yan u ta, ọkpa kan rrie vbọ wẹ ọbo ne ọ wẹ egbe sẹ epa a gha te sẹ. Uhunmwu vberriọ. Ọ ghi yọn ẹsẹ ugbẹn sẹ emwi iran ye. Ọ vbe zẹdẹ a imẹ ghẹ, vbe vberriọ ni. Ya ru emwi iran yan nẹ. Ya ru emwi iran yan nẹ. Gu mwẹ tama wẹ, ọ ma ma rre ekpa. Ẹ rre ubi okiekie ne ọ vbe a rre ẹmwẹ ne unu. Ọvbokhan ni vbe ẹdẹrriọ ni, emila khian lẹ vbe ogba. Ọ na ye obọ da ẹre uru. Ọ na fi igue ye otọ na, emila na kpolo ẹre khian. De emwi ne ọ miẹn tama erha vbe erha rre. A na wẹ ghi gbọn mwẹ baba ite ya. De ne unu i tama mwẹ na. Ugbẹn so ba vbe yanyan, a dobọ miẹn wẹ tiẹn ni ẹrọ, u ba vbe yanyan. Ne u na yanyan ni na nian, ọ na ye olakpa mu wẹ a rrie eghan ivbo. Vbe ọ mu mwẹ ba, vbe ọ mu mwẹ ba, ọmwa na gbe iran bene nẹ. A wẹ na ta oka ọvbọ ma mwẹ wu. Ẹtin rrọọ ne ima ya lele ẹgbin na, wẹ rẹn te uwẹ ma rẹn. Ye, odẹ ne owẹ ne baba zẹ ne uwẹ, ne uwẹ lele na, wa eva kpa ẹtin a wọrọ khian, vbene imẹ ye, ọdẹn, ọmwa rhọkpa ẹrọ ne ọ khian rhie obọ ye ọmwa vbe ẹvbo na, ẹ sunu, ẹ sunu. Igbinna ne uwẹ gbinna, ẹ te uwẹ gbinna ẹse. Sokpan ọkpa nọ, a ye ẹwaẹn ya gbinna. De rhunmwuda ọbo ne irẹn ni ghe pa gha ti sẹ, ya wa mu ekpe wa mu yo emwa na, ya wa mu ekpe yan wa mu ekpe emwa wa rere wu, ya wa mu ekpe mu yo emwa ilẹ. Ulẹ. Ọ wu fua ovbi ẹdẹ. Ulẹ. Mẹ mu ẹn. Ẹ tu mẹ emwa ni lele khian. De emwa lele khian na ma ma nọ ni. Uwẹ mẹ mu ẹn. Ya wa gbe ekpa ye emwa na, ọ wa rhotọ. Ọ ke wa zọ te wa rhie owẹ yo ẹwẹ. I, vbe wa i baba. Pa gha ti sẹ. Pa gha ti sẹ. Yẹn vbo, wa na yi. Ọvbokhan mẹ na gha ti sẹ, ẹ i re ọmwa ye unu ẹn kpa misi kan yan vbe odẹ. Ọnii nọ re wẹẹ, otiti mwẹ ma ye sẹ ọbiọsẹ vbe ẹvbo na. Emwa ni rre ẹvbo na ma he ye iran ru ọmwa ni khin. Ọ ma, I gha ru iran sẹrriọ. Iran gha bẹghe mwẹ, iran i kpotẹ ro. Rhunmwuda, I ghe kpe sẹ ne ọ yan ẹgbo, I gha yan dunmwu igan ne a miẹn wẹẹ kẹghẹkẹghẹ ne iran ya bẹghe mwẹ, iran lẹ laha. Mẹ, ovbi utete ne Ẹgiabi, ne yu si ọba ẹfo, ẹre ọ guan, I mwẹ igho sẹrriọ. Ẹrinmwi, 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 ẹrinmwi. Ah! Ayanmwẹ viẹ vbe oha, erriọ a ru iran sẹ. Ayanmwẹ viẹ vbe oha. Ogiọbo. Iseran do nọ ruẹn emwi. Emwi ne I ho ne u ru mẹ na khin. Ogiọbo. I ho ne u rhie ẹtin mẹ, rhie ẹtin ba mwẹ ẹtin, ne a miẹn wẹẹ, emwa ni rre ẹvbo na, iran gha dẹghe mwẹ, urhirhi gbe ku iran. Ne ẹfe mwẹ do sakua lele erhan vberri. Asakua. Ẹ i ho ne u ru mẹ. Ẹnẹnẹdẹ o! Ughugbu vbe guan evba iru o. Okhian ne u khian rre. Emwi ne u do nọ, ẹ i emwi ne ẹ khian sẹ obọ. Okhian yọ. Yorue! Ẹdẹdẹ vbe oghugbu mwẹ guan ovbe na gha wọ na, ẹvbo, ẹvbo. Ewu a sẹ obọ. Wẹ sẹ. Sokpan, ese rrọọ na zẹ. Ese. Gu mwẹ guan. Kemwikemwi ne ọ rhirhi a khin. Ne irẹn, gu mwẹ guan. Ọ vbe ne u kpa ẹre, kpa ẹre ọre, kpa ẹre. Ẹna nọ. Ẹtẹtẹ mẹtẹ. Uwa khian. Ya wẹ vbene ọ tama. Ya sẹ odẹ gbe. Sabi, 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 sabi. Oh! Ewo a sẹ obọ. Sokpan, esi rrọọ ra zẹ. Igbe yọ, ma u yan tẹ ẹbọ yọ wẹ na igbe yọ. A ma miẹn na nian. Ọ de ban nian. Ọ de arọ yi. Do a fi igbe yọ. Igbe sa zẹ ọ tẹ ẹbọ yọ dẹdẹ gbe. Ẹ ka wo ma sẹ. U ye fi yọ. Bi ma wo. Aro sẹ vbe. Ma bẹghe aro. Madam. Ma bẹghe aro. Wa tọ. Wa ru. Ima tiọn. Ima lẹ yẹn. Wa la ọmọ ye obọ ọkpa ni ro ne uwa ru mẹ. Oka mwẹ de fua vbe oha vbe odọ. Iro ne uwa gu mwẹ gualọ, I gha, I mwẹ sẹ uwu igho ne iran mu ne uwa. Wa i la hin usẹ rre. Abẹ, wo ka yẹn dee, ọ ju wa mu igbinna ọkhọ ma i khin vberriọ na. Oka ghẹ de fua, ima do ya gualọ. Vbene ọ miẹn ima nọ, ma jo. Wẹ kan mwẹ kan. Ya khian. Vbene ya khian yi. Wẹ ma wọ wẹ, yan mu, ima miẹn nene oka yan mu osugi ni. Ẹhẹn, osugi igho yi, na miẹn vbe agbọn dẹ nọ. Ma miẹn vbe ya khian. Mẹ yo do wẹ khian, wẹ ya khian. Wẹ, a wẹ ma sẹ nọ, vbene ọ wẹ baba ẹ. But yọ vbe tobọ vbe ma rre na nian, do vbe do a rinmwian ima wẹ ne ima gu ẹre gualọ ẹe. Eke nọ na ru ne irẹn vbe la ma egbe ọ gualọ na. Ọ yo mu mẹ baba na, de ka na gele wẹ ne a gbe emwa na baba na, baba na, baba na. I gha mu igho ne uwa. Ya khian, wẹ iran mu igho ne ima. Ijo! Iwu ijo! I ma wẹ mọ ẹn, ma wẹ lẹ wẹ egbe. Iran ni ya ru. Ijo, ima wẹ egbe na. Ọtẹn mwẹ wẹ ne ima jo, ma ghi jo. Ma ghi jo gelegele, ọ ma dan hin. Ya te wa kpa na. Yu wẹ khian wẹ lele. Ijo, ọ ma, ijo. Ma ghe mwẹ. Uyinmwẹ ne ọ ma ma nọ. Wa lele mwẹ. Ọma, u ghi fi egbe werriegbe, ke emwa ọkpa, irẹn vbe aro. Wa lele mwẹ. Orhirhi. Agbọnzẹ. Ibu na gha la mẹ. Ne ovbi adesẹ ne iran ya kpa, I ma ke ne iran la Ugazi. De emwi ọkpa nọ i wa mu iran na ni, mẹ ma na rẹn ke ne iran la ima na. Osanobua lahọ, ehọ mwẹ họn ẹmwata. Orhirhi! Ya ye gualọ emọ na rrie nẹ. Agbọnzẹ! Ukunmwu. Ẹo, mẹ ọ wa sunu na. De emwi ọkpa ne ọ wa sunu na, ivbi mẹ, Agrikpeva, Agrikpeva. Hai. Ẹkun ne ọ biẹ ọkha ghẹ re. Eku wa sẹ wọ lele vbe. Vbọ sunu? Kakabọ, u ye miẹn ro. Ẹko gele sẹ ọmọ yẹnmwẹ rhunmwuda vbe ẹghẹ ne khian kpẹgbe, ma miẹn wẹẹ ọdafẹn gha do gha re ọmwa ne ọ ghi mwẹ igho sẹ vbe igue na hia. Igho ne iran do gha mwẹ na, ọ gha sẹ mwẹ ya dẹ igue na hia fẹ uhiẹn yi, I do gha re enogie ọghe ẹvbo na. Nene, vbene u tae na, Kakabọ. Mẹ do gha mwẹ enogie. Do gha mwẹ enogie. U do gha yo, u do gha mwẹ avbe iwanegbe ne ọ gha lele uẹ khian zẹvbe avbe enogie. Oh! Iye mwa, u mose gbe. Oh! Ghọmọ, ghọmọ, ghọmọ. Wakọ, baba ghi khian egbe, mu orhiọn sotọ, iran gha rre. Iran khama mwẹ wẹẹ, iran khian sẹ odugbo vbe odọ. Ẹkako mwẹ mu ẹsẹ vberriọ wẹẹ, iran gha rre. Baba, mu orhiọn sotọ, iran gha rre. Ototi. Wẹ vbe yayi ghi iran rre. Baba, mẹ ghi iran gha rre. Iran gha rre, baba, iran gha rre. Ẹmwata. Iran gha rre. Uwu iran rre. Iran gha rre. Mẹ họn sẹrriọ wẹẹ, Agrikpeva, iran wu ye odẹ gbe vbe ẹvbo ne ọ dia ke ọghe ima na na. Wẹ iran nọ rriọ? Ah, Osanobua wẹ emwi dan o, baba, ẹ i yan, ẹ i yan. Uwẹ a na te egbe vberriọ. Baba, mẹ ghi iran rre. Ototi, iran gha rre, ototi, ototi, baba. Ne uwẹ na kha tota na, vbe iran, vbe a ya hẹ ghi iran rre? Baba, iran gha rre. Ẹkako mwẹ mu ẹsẹ vberriọ wẹẹ iran gha rre. Baba, wẹ la wẹ ya lovbiẹ. Ma do a miẹn wẹ. Ni mẹ ka gbe kpa, ma do a miẹn wẹ. Ni a lovbiẹ. Ẹ, baba, ya lovbiẹ. Ẹdẹ ye ra o. Ni mẹ a lovbiẹ. Baba, mẹ ghi iran gha rre. Erha uwẹ vbe ruẹ yi. Iran rre. Ọ ma, iran rre. Agrikpeva guan kan na, ne ọ sẹ ne ọ viọ emọ, viọ ikhuo ye owa, biẹlẹ emọ. Ne iran ya kpa ke ẹdẹrriọ a di nian. Vbene I gualọ iran sẹ. Baba, iran gha rre, ototi, ototi. Ẹse wi, ẹse wi, gia khian. Baba, iran gha rre. Baba, lahọ, ototi o. Baba, lahọ, ototi. Hi! Ah! Eo, agbọn mẹ wa ye na, vbe ọ ghi sunu na, erriọ agbọn gele dinmwian. A i wa do miẹn wẹẹ, emọ eva ni dagba fo nẹ gha wa hu iran bẹkun vberriọ, a i miẹn eke ne ima he gualọ ibiẹka na la. Emọ eva na, iran obọ mwẹ, iran obọ mwẹ. Egbe agbọn na wa wọ mwẹ, agbọn na zẹ kilo gbe, sokpan mẹ rẹn wẹẹ iran ghi rre agbọn. A ghi ke do khama mwẹ vbe owa wẹẹ iran ghi rrọọ. Ide ni wa dọlegbe mwẹ yi, ide ni wa dọlegbe mwẹ yi. Baba, baba. Agbọnsẹ, orhirhi. Okpẹ ni ke gualọ uwa ka sọn ka ma, ẹ i ya gualọ uwa, ma miẹn uwa. Ameve ọ i ka vba mwẹ ne I ya viẹ. Baba, baba. Uwa ya ye, uwa ya ye. Iji ma na i zẹ vbe egbe ima. Ẹmwata, ẹmwata. Mama vbe nẹ. Okhuo na kọ, uwẹ sẹ. Ọ ye ne I ka miẹn aro na. A khin. Wa dia miẹn ivbi mwẹ nana. Wa ya miẹn iran hẹ? Epa, mẹ ọre I mu okun uwa. I re ne ọ rre agbọn, I re ne ọ rre ẹre. Kẹghẹkẹghẹ ne I ya dugie vbe ako ni ke rre, I gha die odaro agbọn, I do gualọ ovbi ogue sẹlẹkẹ ne I gha ye ẹfe we. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ ghi sẹ, ẹre I na do ye ẹfe ya wẹ Aghatisẹ, rhunmwuda wẹẹ irẹn ẹre enikaro gbe ẹre orhue. Sokpan Aghatisẹ keghi ye obọ agobọ mu ẹfe nii, ọ gbe ne ọ rhie ẹzẹ, ọ gbe ne ọ rhie ugbo, ọ gbe ne ọ rhie ẹki. Ẹre I na dọlegbe gha die agbọn, I do rhie edanmwẹ ne okiekie nẹ, sokpan ẹhi ẹre ma miẹn. Vbene a khuẹn emwi na. Ah, papa. Awowo, ọmọ nọ, egbe ma rran. Emwa na si vbe khẹ Asikitua. Zẹ vbe khẹ emwa na agbọn ne ọ su ebiebi. Ẹ ọ na te ro ne ọ ye emọ na ẹvbo eva ya dunmwẹ ẹbo, ne ọ gha mwẹ igho vbe na mwẹ, ne ọ gha mwẹ ẹtin vbe na mwẹ. U ghi fi egbe werriegbe, ke emwa ọkpa, irẹn vbe aro. Sokpan enikaro ma gba sẹ yọ. Deyi! Auwe! Vbe ọ na ke ladian yi? Ena guẹgbe. Otoghe. Banbanna nian vbene I ghe wẹ na, urhurhu lẹ, la emwa rre. I wẹ ena guẹgbe, rhunmwuda a gbe ovbi otọ ye otọ aro. Otọ ọ sinmwi ọmwa. Banbanna nian, ọ ma kpa emwa rre. Ẹẹn, emọ khua yi. Wa lele mwẹ. Wa lele mwẹ. Ii, ẹmwata, erriọ u ya miẹn iran. Iye mẹ, iye mẹ, ọkọ dudu akpa ma wẹ ẹse. Osanobua wẹ ẹse o, ne a na miẹn wẹ uwẹ te viọ iran werriegbe gun mwẹ. Wa bo khian, wa bo khian o. Epa, eke. Rhie ta ya si ẹmwata. Ẹmwata. I mobọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ghi bu egbe. Ẹhẹn. Zẹ vbe khẹsi ne u mwẹ, uwa, otọ mwẹ, igho, ẹ i ya wuẹ, uwẹ ke mọ. Uwẹ ẹse o. Ne ọ khian sẹ khian rrie. Baba, wẹ iran igho wu ima. Kinebo, Kinebo, Enibokun, Enibokun, a ghwoghwo. Wa sẹ mwẹ, Kinebo, wa sẹ mwẹ vberriọ. Egbe usẹ na ya wọ mwẹ ne I ghi sẹtin. Wa vbe yerre ẹghẹ ma vbe ya rrie emwi. Deghẹ ne ọ ma ya rrie emwi. Eh? Wa la ghwoghwo, wa la ghwoghwo. Wa sẹ mwẹ vbenian. Eh? Ẹtin uwa vbe ya dagbe damu. Wa zẹ ne iran vbe ya mwẹ ẹtin. Eh? Wa la ghwoghwo. Wa la, ọ wa sẹ mwẹ. Kinebo, Imose mwẹ. Ene ọ ye mwẹ ukhin. Enibokun. Enibokun mwẹ. Ẹ ghi mwẹ vberriọ. Emwi ya ni khian ne, ya werriegbe dẹlẹ hia. Ya werriegbe, emwi ya gha ma. Aghatisẹ. Ha? Uwẹ emwi ya ma. Emwi ya ma. Ugbigẹ ya fẹfẹ nu mwẹ. Ukhiẹn ne ya. Avbe machine na ya gbigẹ ya. Ukhiẹn ne ya. Emwi hia fẹfẹ ne ọ si igho ne ima mwẹ vbe owa na, u khian ne ya nẹ, ya fi egbe owa na, u khian ya ye ima unu. Uwẹ ne ya ma, wẹ vbo, a de tua tota kevbe emwa na, mẹ tota, iso wẹ erha mwẹ ne vbene ima wẹ guan na. Ah! Mwẹ wa usẹ, Osanobua mwẹ wa emwi dan. La sọmọ kua ẹ, yẹ rẹ ya ru i. Erigho ye ra, erigho ye ra. Ena igho ne imẹ ya dagbe damu, ne imẹ kha wẹ a te ne imẹ dee. Oh! Ijinmwi! Owa ghi rrọọ. Isunde, baba, la ru iyobọ mẹ, I ma rhie evbare ne dia dee, I ma rhie ya mẹ kan ru, lahọ, iran ru iyobọ mẹ, lahọ. Aghatisẹ. Dọmọ. Aghatisẹ. Baba, ẹ ru iyobọ nẹ, wa si a ye idigbo ne ọ ye gia mẹ gbe evba. Dan. Ya na. A mu ogun nẹ gualọ. Ogun nẹ. Lare wa na wẹ kpe vberriọ. A ye okọ, a sẹ okọ. Baba, okpia na wu gbe. Irẹn wẹ ọvbokhan. Sokpan a ye okọ wa, a sẹ okọ. Wẹ wẹ, irẹn la wa. Kpagbe, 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 tọvbe gbuẹ, kpagbe. Wẹ wẹ, irẹn la wa. Ne uwa rhie evbare nẹ. Ọ gha rhie evbare nẹ, u rhie ẹre rrie ugbo ne ọ deba iran ne iwinna ugbo. Ẹmwẹ ne I ta na. Ọ ma heke na dẹ wi obọ nẹ. A ye okhọ, a zẹ okhọ. Ma wa. Lele, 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 lele. Ma wa ke fi fẹ wẹ. Lele, lele. A wẹ ni a go da u yeke. Lele, lele, lele. Wa ya wẹ. Ọnise, ọnise, wa, ọnise, ọnise. Wa rhie evbare nẹ, wa rhie ugbo ya bu iran ru na. Subscribe to Ọtata TV. Hello, I am Aghatise Osamuyi Godwin. Ovbi Ẹdo kpataki, ẹ i khin. Subscribe to Ọtata TV. Hey guys, my name is Monday Happy. I'm a Nollywood actress. Please subscribe to Otata TV. Subscribe to Otata TV.